E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eng weider Emissioun vun Televisioun Steesel. An der leschter Emissioun hate mer Iech gesot, mir giffen ufänke mat der Pensioun vum Här Paschtouer. Dat ass net ganz richteg, dat ass net d'Pensioun vum Här Paschtouer Georges Hoffmann, well deen ass schonn iwwert e Joer an der Pensioun, mee et ass d'fofzeg Joer Priistertumsfeier, déi dann och zu Steesel gewürdegt ginn ass. Dëse Beitrag kucke mer eis elo als zweet un. Als éischt gi mer an d'Loft a kucken eis d'Kierchplaz am Ist-Zustand, dat heescht den Zentrum vu Steesel am Zoustand wéi en de Moment ass, vun uewen un. Ech wëll op dëser Plaz erënneren, dass vum 13. Februar un d'Kierchplaz definitiv gespaart ass, an dat viraussichtlech 3 Joer. Mir wäerten Iech natierlech um Lafenden halen op dëser Antenn. An elo gi mer mat eiser Dron an d'Lut. De Paschtouer Georges Hoffmann huet seng fofzegjäreg Priisterwei gefeiert an dovunner 36 an der Gemeng Steesel verbruecht. De Buergermeeschter Fernand Marchetti ass op den Historique vun dem beléifte Paschtouer agaangen. De Häre Geeschtlechen a virun allem Här Paschtouer Georges Hoffmann, oder muss ech scho soen Här Chanoine honoraire, dat hat ech op der Televisioun nogekuckt, wéi dat iwwerdroe ginn ass. Voilà, e bëssen e Réckbléck och vu mir. Ech hunn Iech schonn e puer Saachen héieren haut, mee eppes war net gesot ginn. Ech fänke mol un, no Ärem Studium am Seminaire, dunn zu Hofheim am Taunus an zu Innsbruck, sidd Dir de 25 November 1972 an der Kathedral vum Monseigneur Hengen zum Priister geweit ginn. Deen Dag drop, also haut viru 50 Joer, hutt Dir zu Esch an der Paterskierch Saint-Henri Primiz gefeiert. Kéint sinn, dass meng Tatta souguer derbäi war. Kéint sinn. Duerno war Dir Kaploun zu Grevenmacher an zu Iechternach, wou Dir 1976 zesumme mam Dechant Emile Glesener d'Queen Elisabeth déi Zweet an der Basilika empfaangen hutt. Si war do op Besuch, wëll den hellege Willibrord och en Hellege vun der anglikanescher Kierch ass. Oder war. Duerno war Dir 7 Joer Paschtouer zu Consdorf, wou d'Leit immens frou mat Iech waren, virun allem d'Jugend, wëll Dir huet Iech do erëm d'Scoute bekannert. Vun 1986 un sidd Dir Här Paschtouer hei an der Gemeng, als Nofolger vum heitegen Dechen, den Här René Feltes. Dir sidd also scho 36 Joer an der Gemeng an nach ëmmer am Dingscht, wann Dir gebraucht gitt. Och wann Dir d'lescht Joer offiziell, meng ech, an d'Pensioun gaange sidd. Offiziell. Dir hutt ëmmer gelieft, esou wéi de Friddensnobelpräisträger an den zweete Generalsekretär vun de Vereenten Natiounen, de Schweed Dag Hammarskjöld, et a sengem spirituelle Bicher beschriwwen huet, nämlech, Gott, dein Wille ist mein Geschick. Denn mein Geschick ist, gebraucht und verbraucht zu werden, nach deinem Willen. Dir hutt Iech also ëmmer fir d'Kierch agesat, Leed a Freed mat vill Steeseler Awunner gedeelt, sief et bei engem Kanddaf, der Kommioun oder bei der Hochzäit, awer och um Stierfbett oder beim Begriefnis. An de Schoulen hutt Dir, Här Paschtouer, Reliounsunterrecht gehalen. Ier Dir vun de Katechetinnen ersat gi sidd, wëll déi Aarbecht vun enger Persoun net méi méiglech war. Ech mengen, et kann ee roueg soen, datt Dir bei alle Leit, déi Iech kennen, beléift sidd. Och vill Leit hunn ëmmer Trouscht bei Iech fonnt. Mat der Gemeng hat Dir ëmmer e ganz gutt Verhältnis, ausser villäicht enger klenger gewëssener Period, déi ass awer elo Gott sei Dank eriwwer, an dat ass och gutt esou. D'Gemeng huet Iech jo och ëmmer ënnerstëtzt, zum Beispill bei der Restauratioun vun der Heeschdorfer Kierch, dono bei der Steeseler Kierch, och wann dës Restauratioun méi kriddeleg war, well aus engem fade Wäiss ass fir munchereen ze vill rout Faarf an d'Kierch komm. Haut huet jiddereen sech dru gewinnt a mir kënne soen, dass mir eng richteg schéi Kierch hei zu Steesel hunn, awer och zu Heeschdref. D'Gemeng stung iech och zur Säit, wéi eng nei Uergel gebaut ginn ass, an sinn do och ëmmer Kreditter nogestëmmt ginn. Dir waart och gesellschaftlech täteg bei deene ville Fester vun der Oeuvre paroissiale. Net ze vergiessen, Dir sidd jo awer och als grousse Sänger bekannt. Dir hutt et fäerdeg bruet, e ganze Sall a Stëmmung ze bréngen, mat der Lëtzebuerger Versioun vun engem gutt bekannte Lidd, Zwar an Äre Wierder, an dat war Du rouden Zigeiner. Ech soen awer net, Dir sollt dat den Owend sangen. Dir hutt, dat huet Iech nach keen nogemaach. Spaass beisäit, am Numm vum ganze Gemengerot an och vun der Populatioun soen ech Iech villmools Merci fir Ären Asaz als Här Paschtouer hei an der Gemeng Steesel. An ech felicitéieren Iech fir Äert Priisterjubiläum, 50 Joer am Dingscht vun der kathoulescher Kierch an dovunner 36 Joer hei an der Gemeng. An dofir, Här Paschtouer, fir Iech Merci ze soen, e klenge Gest als Unerkennung am Numm vum Gemengerot, an deen iwwerreechen ech Iech e klenge Kaddo. Mir soen Iech Merci am Numm, also ech soen Iech Merci am Numm vum Gesank vu Steesel an och am Numm vum Gesank vu Walfer, déi sech spontan gemellt hunn, fir bei dëser Feier dobäi ze sinn. Felicitatioun, Felicitatioun fir Äre Jubiläum an mir wënschen Iech nach eng gutt Gesondheet, nodeem datt Der elo e bëssen net méi esou gutt drop waart, mee ech huelen un, datt et besser geet erëm. An an deem Sënn wollte mir Iech eng e klenge Kaddo offréiert. Eng grouss Enveloppe, awer e klenge Kaddo. A mir wënschen Iech, dass en Iech gutt schmaacht. Merci. Dir sidd alleguerten invitéiert. Ech ginn Iech déi grouss Enveloppe mat, wann ech géif. Här Weibëschof Monseigneur Léo Wagener, Här Paschtouer Denis Wallisch, Curé modérateur vun eise Paren Steesel-Walfer, Sainte Trinité a Mamerdall, Saint-Christophe, Här Chanoine honoraire, Här Paschtouer Georges Hoffmann, Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Dir Hären vum Gemengen a Schäfferot, léiwe Jubilar, mir feieren haut mat Iech Äert gëldent Priisterjubiläum hei an deeër Par, wou Dir säit iwwer 36 Joer täteg waart. Mir, dat sinn d'Veräiner, déi an der Par sinn a fir d'Par aktiv sinn. Dat sinn d'Oeuvre paroissiale, d'Chorale, d'Kierchefabrik, Foyer Lumière, Parverband. Dat sinn awer och d'Benevollen, déi vill wäertvoll Aarbecht op sech geholl hunn, d'Ekipp vun de Lektoren, d'Massendinger, déi Benevollen, déi bei der Gestaltung vun der Parpublikatioun behëlleflech sinn, d'Koschteren, d'Hëllefer, déi bei der Dekoratioun vun an d'Ënnerhalt vun de Kierchen sech verdingt man, Är Matglidder, déi ëmmer do sinn, wann an der Par ausgehollef muss ginn. Mir, dat sinn och déi Steeseler Gemengenautoritéiten, déi éischter Plaz, den Här Buergermeeschter mat senge Schäffen a Gemengerot an d'Ekippe vum Schoul a Gemengepersonal. A 36 Joer hutt Dir gutt mat deene Buergermeeschteren, Schäffen, Gemengeréit zesumme geschafft a sidd an der Gemeng an an der Par e beléiften a beruechten Personnage ginn. A 36 Joer hutt Dir, Här Chanoine honoraire, mat den Awunner vu Steesel a Steesel an Heeschdref schéin a manner schéin Erliefnesser erlieft, a besonnesch an deene schwéiere Stonnen, an deenen et jo e puer hei zu Steesel an zu Heeschdref gouwen, hutt Dir mat vill Diskretioun an Afillungsverméigen déi richteg Wierder fonnt. An deene 36 Joer, an där déi Gemeng, wou Dir hei an der Meng waart, an der Gemeng waart, hunn der dräi Saache sech ervirgestrach. Dat eent ass emol verschidde grouss Bauten, D'Remise en état vum Paschtoueschhaus, nei Heizung, neien Ustrach, nei Fassad. Dann d'Erneiere vum Zerkel, bei deer d'Gemeng zimlech vill bäigeluecht huet, dat war 1996. Mir hunn en awer misse verkafen virun 20 Joer oder vir no 20 Joer. An dann d'Restauratioun vun der Parkierch 2000 bis 2005, déi leider haut och keng Parkierch méi ass. Léiwe Jubilar, mir wënschen Iech nach vill Joeren bei gudder Gesondheet an der Par Steesel, well mir brauchen Iech an Är Hëllef nach laang. Merci. Et gehéiert praktesch schonn zum normale Programm all Joers e Concert vun der RMVA, d'Frënn vun der bësse méi klassescher barocker Musek. An och dëst Joer war d'Kierch erëm déck gefëllt beim järleche Concert. Mir weisen iech ee Matschnëtt. Ech hunn haut déi grouss Freed, zu Kierch, den, hei zu Steesel an der Kierch, deen zweete Concert vun dem Cycle vun dësem Jor ze hunn. D'RMVA, déi Rencontre musicale vun der Vallée de l'Alzette mam Här Mirkes, bréngt ëmmer erëm fäerdeg, aussergewéinlech Ensemblen hei op Lëtzebuerg ze bréngen. An haut ass dat och de Fall. Wéi dat an eisem Programm hei steet, hu mer de Concerto Copenhagen, deen eis haut haaptsächlech Buxtehude spillt, dat ass Barockmusek, dat ass d'Spezialitéit vun der RMVR, mee net nëmme Buxtehude, mee och aner Kompositeuren, déi méi onbekannt sinn, wéi de Johann Heinrich Schmelzer oder de Matthias Weckmann oder de Johann Balthasar Erben. Et ass egal ween et ass, et ass ëmmer aussergewéinlech schéi Musek an ech si frou, dass Der e puer Extraiten haut gewise kritt. An ech sinn, gesitt jo och, d'Steeseler Kierch ass gutt besat. Dat mécht eis och Freed, well fir esou Concerten heihinner ze kréien, misst d'Kierch am Fong och ze kleng sinn. Jo, den Ofschloss vun eiser Emissioun mécht dann elo de Kéisowend, organiséiert vun der Harmonie vun der Gemeng Steesel. Hei ass et lëschteg hiergaangen an jiddwereen war am Asaz. Mir soen iech awer och domatter direkt Merci fir dës Emissioun fir d'Nokucken a mir gesinn eis a gutt 3 Wochen erëm.